vicino, vicino, raga! Vicino! Raga, vicino! Sì, fibra, fibra! Tira, tira! Sì. Dai, Diego. Sì. Ti dico questo. Fuori. Fuori.